Cuentos para no dormir. Tok'hua y la lluvia. Leyenda Wichi. Dicen que antiguamente la lluvia era un hombre de agua que vivía en la tierra. Por eso todo estaba siempre bastante inundado. Un día, Lluvia hizo una fiesta. Preparó cantidad de aroja, que es la cerveza de algarroba que se hace en el Chaco, y aprovechó para invitar a todos sus conocidos. No faltó nadie, pero Tok'hua se apareció vestido con ropa vieja, rota y encima sucia. Todos sabían que Tok'hua era muy rico, por eso Lluvia, al verlo tan mal vestido, lo tomó como un desprecio. Dio patadas en el piso e insultó a Tok'hua de arriba abajo. Pero Tok'hua no tenía intenciones de ofenderlo, así que se fue a su casa y se cambió de ropa. Cuando volvió, había que verlo. Estaba hecho una pinturita. Todas las mujeres suspiraron por él y a Lluvia le dio celos. A la primera distracción de Tok'hua, Lluvia le tiró un rayo y el rayo retumbó en el aire y partió un árbol. Tok'hua, por suerte, la había visto de reojo y la esquivó. Sin saber qué bicho le había picado a Lluvia, Tok'hua entendió que había que defenderse. Agarró una rama de un árbol, la convirtió en un rifle y le tiró 2 balazos. Lluvia esquivó las balas, montó en su mula y muy asustado salió al galope. Detrás iba Tok'hua, meta tiro y tiro entre los charcos. Al fin Lluvia se trepó a un árbol, con mula y todo, y desde la punta de la copa pegó un salto que la hizo llegar hasta el cielo. Allá se ha quedado Lluvia desde entonces, y como sigue con miedo a Tok'hua, no para un momento, y va de acá para allá montado en su mula maniera. Cuando la mula patea, son los truenos. Cuando sacude su poncho de flecos larguísimos de agua, los empapa, y cuando asoma los ojos, se forman los relámpagos que son reflejos de su mirada terrible.